tabungni tongjorani kijasek bori siklaro tomung sitra belai serengmani bangkha gobang kok seng hamya serenglai no nogoi tongo kebono yasi surui hatogya lekhai lekha baya asukeno bangkha tomung sitra tonglaimani hamya samungmai godalaimani haikeno laithangnai horni patimung aguli lek chomni hati kasaro khe salbrom lek chomni hati gnangai chini tiprasa chala khorokcha bo bini thane rangrok thumui tongjao mani hamya khibdingka khibjao o tiprasa no boroni bo bori khorokcha asumsa boi sisini botol bai boi bokrok phatiri oi lama kasaro khe khiklai tonikha patimung lek chomni hatini lama kasaro no bojangnai kobor jaba chanani bagai phano rang khoksa khongnai sanjamani engkha tambo khalaika o bukhukno botamni bona asumsa haike bunani nangkha blaikno wansuktai yakulo lokorok noglai chubalai jakha bojaknai no sakhamno go roholaikha haikeno police nai mothangrong no ringai bonai bwrui no bo police nai mothangrong ni thani yafari roholaikha bonai bwrui no kisasuk lokorok sinimani ingkhana sinibai khena sai khena rika o bwrui ni tomung blaikno sitra bo phekjangnai mani kotarok chao gobangma phekjangnai mani rok bo chao rok khene boi lokorok sinilai salaikha akeno tebo salaikha o bwrui kaijak bosa khoroksa ganang bosai be kalaijak khene bo salaikha bini mung Facebook hingke eni jomatia kubui mung hingke onita jomatia hinai jeng koktomani bisingti saimankha bini kami Udaipur 18 bula amsani manik parao hinai bo saimalaikha koktomani bisingti patimung thayono tebo bo kebono kiriachiri khokjak kok kotor sai tongo hinai koktoma hakino bo boinobo sai khnarika mani koktoma asto bolo sre gosalo nanya phaimani thayako hinai Kamu baca tong-tong ya tuh? Bora sek lek dah kan bunuk tong kamu belasa ate mai bulan nang haide. Kota-kota ni. Bo bne sa khaine ni sabai baksa. Drug soksa pu oberibo. একজন ওই ভাই বাবু খা ফাইকা তুই রখা Book glass restaurant ni glass. ই করো নি গ্লাস তুই মানে স্টিল নি গ্লাস ও বরিনো Glass kok na tha. Ano to gati sita? Punya terang. Hotel में ऐसे ही सरी होटल में अरे माइडर दूरो गाड़ी ओटा देखा गाड़ी को जाने नी 18 बोला कुबिलम उठिबु अरे याना बोले काल कम्प्रोमाइज क्लास में कोई आसिलु कम्प्रोमाइज करा सारा दिन हनो कम्प्रोमाइज तो गतकाल के गेছে कम्प्रोमाइज